Fauqas sara. Kanjeng Nabi Adam nèka begitu èpatoron ka bhumè, sèrana nalpè' ka langngè', palomampa'na nèngghâ' ka bhumè. Astagfirullahaladzim. Sè pèkkèr kaulâ bânnè napa? Kaulâ maca kètab nèka heran aghellâ'ân. Ta' bisa aghellâ'ân. Aduh, pas taghun kata jiyâ, mon ngobâi calana, bi' bârâmpa mèter. Ta' cokop, kijang lagi itu apa polè bikep tambah ta' cokop. Èghâbây toju' Nabi, ya. Palongghuwâ kamma Nabi Adam. Ternyata bâdâ kètab kènè' Bada'i'uz Zuhur, fata'ta'ahullah, fata'ta'ahullah, fata'ta'ahullah. Sampè' terakhir karè 30. Teppa' ka Usman Yunus karè mèter sakonè'. Bâdâ polè sapanjhâng Usman Yunus. Wah, bukan yang dikit, ya. Di mana yang banyak? Ternyata manusia tulalip itu yang paling banyak itu ada di daerah Thailand Utara. Ya, ya kan, toh? Kita balik, balik, kita balik, balik. Di Australia juga banyak. Ya. Pon, Bapak, Ibu, saudara-saudara, ternyata satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Dhâddhi, mon orèng nèka èokon neng akhèrat bâdâ è naraka, nèka budiyân èbâta'an dhâri naraka, mon ta' èsapora bi' Pangèran nanti ollè 70.000 orèng jhâlghung laju toju' kabbhi è korsèna sowarghâ. Seleng-melleng padâ dâteng rombongan. Krapak, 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 krapak. Pak Hamid laju toju', para kiai sè èonjhâng laju toju' la, lèngghi kabbhi, ora. Apa boleh seleng-melleng karo kèng noro' molotan kita abâjâ? Noro' molotan kita apa? Akhirnya apa jalan? Ca'èpon orèng-orèng jhâlghung sakale, "Weh, ibu muda, tengnga." Pajâ kepala rombongan, billahi kepala. Lambok soko suwing naik kok. Entar ke timur naik. Senyum tanah naik. Biasa yang bawa orang menang 10 baik kalah kabbhi. Nah, ini para bapak, para hadirin. Sudah. Makanya, Sayyidina Abdullah bin Mubarak baca satu sholawat saja memperlebar tempat di surga. Allahumma, pon, istimewa dua yang ingin saya sampaikan, bân ta' nya'-bânnya', sakonè' saos. Nabi Muhammad nèka paling bhâghus nabi. Umatnya paling bagusnya umat. Bisa ditawar? Ndak bisa. Tetep orèng jhâlghung paling bhâghus umat. Kok bisa? Amalla sakonè', kèng adâ' maso'. Ingin tahu Ghustè Allah sè adhâbu? Bânnè colo'na Usman Yunus. Ya. Allah sè adhâbu, "Ya Muhammad, hei Muhammad, inni harramtul jannata ala sa'iril umam hatta tadkhulaha ummatuka." Surga aku larang dimasuki oleh siapapun, sapa yang boleh masuk, kecuali rèng jhâlghung maso' kadâ'. Wah. Rèng jhâlghung nèka budiyân bârisna tello'. Bâdâ sè ta' osa èparèksa amal, bâdâ sè èparèksa kèngèng sapora, bâdâ sè jhâlân bhâi kellet aghi. Dari mana ini? Ini dari tafsiran surat Fatir. Dari surat Fatir. Wa awrasnal, tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairat bi idznillah. Dzalika khair. È dâlem surat Fatir nèka bâdâ kalompo' ommaddhâ Kanjeng Nabi. Tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Al-Quran sebagai landasan hidup dan buku kehidupan. Aku berikan kepada semua umat yang aku pilih di akhir zaman. Ternyata mereka membawakan Al-Quran, menerima Al-Quran, nerima Quran, bâdâ tello' kalompo'. Sèttong, kalompo'na wong buwâng. Kok bisa? Karena lebur coma jelathong tandhâ dâ' nasè' nyaman. Wong buwâng dino coma mellè soto. Nomor dua, kalompo'na lara. Kalompo'na lara. La'-la' nasè' anyar ghellem, nasè' abâ' bâu ghellem, coran-coran nasè' jâ bâ' ghellem kèya. Nah, yang terakhir, yang terakhir ini koton. Kok bisa koton? Karena sama sekali menginjak-injak Al-Quranul Karim. Siapa mereka? Ternyata dari 119 tafsir itu, yang secelleng koton nya'-bânnya'an rèng kafir bi' rèng munafik. Cuma èbhândhing, munafik sè cè' sarana lebbiyân bi' rèng kafir. Rèng kafir la padâ naraka. Sè munafik KTP Islam, kèra ancor Islam. KTP Islam kèng kalakowanna ta' jhâbâr. Ini yang disebut oleh Syekh Ahmad Ibnu Ruslan ala Syarhi Zubad. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubatil wasat. Ternyata rèng alim èpopo kaadâ' mon ta' ngalakonè èlmona lebbiyân ghâllu bi' Abu Jahal. Abu Jahal padâ naraka, apa polè Abu Lahab. Ini manabi Abu Lahab dalam Sahih Muslim, Sahih Bukhari, nèka bâdâ penyelamatan. Bâdâ penyelamatan. Arapa? Polana Abu Lahab toman bhunga. Kèng ta' noro' bhunga, to. Kan sè nyama Abu Lahab nèka èpakon èpènta ajâgâ èparra. Èparra sèra? Èparra asmana Sayyidah Aminah. Èparra sèra? Èparra Abu Lahab, tarètanna Sayyid Abdullah bhâkal calon abâna Ghustè Kanjeng kèng wafat kaadâ'. Begitu Sayyidah Aminah melahirkan, ternyata sè nyama Suwaibatul Aslamiyah berkah. Dâri jhâghung lao' ka jhâghung dâjâ. Jhâ' sakèng mangkèn. "Abu Lahab, Abu Lahab, Abu Lahab." "Apa? Apa?" "Èparra panjhennengngan ampon ngalahèrraghi." "Lakè' binè'?" "Lakè'." "Aduh, udah ghântèna tang alè'na. Abdullah udah ghântèna." Wah, hebat dia. Wah, jhâ' sakèng binè'. Ta' patè lebur kok. Lebur lakè'. Lebur la. Ta' tao jhâ' bhâkal dhâddhi Ghustè Kanjeng. La dâ' iyâ bhâi Suwaibah. Kakè bi' engko' molaè satèya, arè Sennèn tangghâl satèya bulân Rabiul Awal, yâ. Kakè bebas la bânnè budak, bi' engko' la èbebasaghi. Anta hurra, kamu bebas. Tidak menjadi budak lagi. Oh. Karena ta' dhâddhi budak itu dimimpikan oleh ulama, dimimpikan oleh para alim, dimimpikan oleh teman-temannya. Ternyata Abu Lahab makè la iyâ, polè naraka mon arè Sennèn. Nèka prèi kan, prèi kan. Ada apa? Prèi lambâ' bhunga bi' lahir bârâkah. Bhunga. Bhunga tok, bânnè pas nyokkorè polana Kanjeng Nabi. Pas kadhi napa kaulâ sareng panjhennengngan setiap taon, setiap hari Jumat, setiap arè selalu baca sholawat dâ' Kanjeng Nabi, asokkor dâ' lahir Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya umat Kanjeng Nabi, walaupun ada pernyataan, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Semua umatku akan masuk surga kecuali yang tidak mau. Siapa yang tidak mau? Bagiannya di tiga tadi. Sè sèttong, dholim, bânnya'an dhusana tènèmbhâng amal bhâghussa. La sè kadhi nèka, insyaallah, lotto' kaadâ'. Artèna, ghi' potong kaadâ' mon ta' èsapora, tapi gampang dimaafkan oleh Allah Subhanahu. Sè nomer duwâ', terros paro. Bâdâ pangajiân dhâddhi panitia, bâdâ maksiat tidak ada. Ini yang kedua. Lah, yang ketiga, yang ketiga, ta' dâ' bârâ', ta' dâ' tèmor, bâdâ teng bâktèna. Ini namanya umat sè ancor. Mudah-mudahan bânnè termasuk kaum bâktèna bân panjhennengngan.